Lintian. Pag ang lalaki sala, sala talaga yan. Pero pag ang babae sala, tama yan. Di ba girls? Arog ka mo kayan? Ha? Arog baga ka mo kayan? Sala na kamo, tama pa kamo. Tadawa anong gibon mi, sala mang giraray kami. Di ba arog ka mo kayan girls? Ha? Tong tipong sala na kamo, tama mang giraray kamo. Dawa halata naman na sala na kamo. Tama mang giraray kamo, di ba? Daay kamo nagpapadaog. Arog kamo kayong katindi. Kamong mga babae, ha? Magdangog kamo. Pag sala na kamo, tanggapon mo nindo ang sala nindo. Bakong sala na kamo, itatama pa nindo, dawa salaan na. Taarog kamo kay mga babae, ha? Pinipirit nindo na itama ang sala. Tapos kami mga lalaki ang mga rogado. Tadawa anong tama mi, sala mang giraray, kamo pirmi ang tama. Kamo mga babae, magdangog kamo sa sinasabi ko ha. Kung nadadangog nindo o nahihiling nindo ni, ayusin nindo ang tamanyo nindo. Kung puro kamo tama, minsan, dakop na ang sala kang babae. Nagpapalusot pa. Tama mang giraray sinda. Dawa ala, tao naman na ang pagkasala kang babae. Tama mang giraray sinda. Ano kami mga lalaki, yun na sanay ang sala sa napirmi. Tapos kami na lang ang pirming sala, kamo na ang pirming tama. Baka may mga tama naman ang payo nindo. Ipa-check up naman daw nindo. Kaya siguro, araw kin pirmi ang tamanyo nindo. Salaan na, itatama pa. Ano yan? Ha? Scam? Kaya kamo mga babae, makanod kamo sa buhay nindo. Bakong puro kamo tama, tas kami ang pirmi ang sala. Ha? Tadawag anong gibuhaming tama, sala mang giraray si Indo girls. Ha? Ang ibang babae man, tanggap maninda na sala sinda. Pero tama talaga sinda. May mga tama ang payo nindo mga girls, ha? May mga tama ang mga payo nindo. Daw anong gibuhaming tama, pirming sala. Ano yun? Ha? Nanggigigil ako sindong kamo mga babae. Ayusin ng taman nyo nindo. Tsaripaan ko kamo. O ano girls? Okay na? Okay na? Tama na kamo. Tama na. Lintian.